Witam Was w Wietnamie. Zaczynamy z rozmachem i oto przed Wami słynny Złoty Most na Ba Na Hills. Jest to jedno z najbardziej rozpoznawalnych miejsc całego Wietnamu. Zdecydowanie jest to wisienka na torcie podczas zwiedzania całego tego kurortu. Zobaczcie, jak to wygląda. Normalnie kosmos. Jak widzicie, dopisała nam pogoda i w związku z tym ludzi jest tu dosyć sporo. Każdy musi swoje odstać, jak chce się fajne zdjęcie zrobić. Czekaj, bo tu jest ten spot, kiedy widać wszystko. Widać dwie ręce, nie ma innego spotu. Więc jak chcesz dwie ręce... Złoty Most to jedno z tych miejsc, które wyglądają jak sen albo scena z filmu fantasy. Widzisz wąską złotą kładkę zawieszoną wysoko w chmurach, a spod niej wyrastają dwie ogromne kamienne dłonie, jakby sama góra postanowiła delikatnie podtrzymać most, żeby ktoś mógł po nim przejść. Ludzie najczęściej wybierają sobie 3 miejsca na tym moście do robienia zdjęć. Tu jest pierwszy spot, aby uchwycić całość. Subskrybuj mój kanał i kliknij w dzwoneczek. Wybaczcie, ale musiałem zacząć od tego mostu. W końcu to ostatnio była trendy pocztówka z Wietnamu. Gdy tam jedziesz, to nie jest 5 minut spaceru i koniec. To cały dzień przygody. Najpierw wjeżdżasz kolejką linową Guinnessa, jedną z najdłuższych na świecie. Potem idziesz przez ogród kwiatowy, francuską wioskę, place widokowe i tarasy. Dopiero potem docierasz do mostu, gdzie możesz usiąść, zjeść coś lub robić zdjęcia w różnym świetle. To powoduje, że wiele osób mówi, że na Ba Na Hills to jak Disneyland. Nie tylko jedna atrakcja, ale doświadczenie całego dnia. Subskrybuj mój kanał i kliknij w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z moich podróży. Most znajduje się w kompleksie Ba Na Hills, około 25 km od Da Nang, na wysokości około 1400 metrów nad poziomem morza. I serio, ta wysokość robi swoje. Często jest to mgła i wtedy masz wrażenie, że idziesz po niebie. Tylko musisz wyciągnąć telefon, bo tu tylko telefonem. Tu nie ma szans go kontrolować. Sporo ludzi, nie? Niech was to nie zrazi po całych moich seriach, gdzie ludzi było jak na lekarstwo. Wietnam to stan umysłu i tutaj prawie każde turystyczne miejsce jest mocno oblegane. Pamiętajcie, czym lepsza pogoda, tym więcej ludzi. Kamienne dłonie, symbol, nie dekoracja. Te dłonie nie są ładnym dodatkiem, one mają znaczenie. Według twórców symbolizują ręce natury, które podnoszą człowieka ku czemuś wyższemu. Jak widzicie, wystarczy iść kawałek dalej i robi się dużo luźniej. No i patrzcie na tą pogodę, bajka dosłownie. Wybaczcie, że zacząłem od mostu. Cały kompleks zobaczycie w kolejnych odcinkach. Niestety nie da się z tego zrobić jednego długiego filmu. Nikt by tego nie oglądał. Całość będzie podzielona na około 3-4 odcinki. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium. Chcesz wesprzeć mój kanał i pomóc mi w realizacji marzeń? Wystarczy, że postawisz mi wirtualną kawę o dowolnej kwocie. Link znajdziesz w opisie. Bez rejestracji i bez zakładania konta. Za wszelkie wsparcie bardzo dziękuję.
co? Cała ta wycieczka kosztowała nas 100 dolców. Jak ładnie widać. Poślemy Aśce jaką pogodę tu stoi. A tam całą zatokę, wszystko. Jak się tu w ogóle dostać? Nie dojedziesz tu samochodem. Wjeżdża się kolejką linową, jedną z najdłuższych na świecie. Sama podróż to już atrakcja. Dżungla pod tobą, wodospady, chmury dosłownie na wysokości oczu. W pewnym momencie orientujesz się, że miasto zostało daleko w dole, a ty jesteś w zupełnie innym świecie. Na dole w Da Nang może być 35 stopni i pełne słońce, a na moście 18-22 i mgła. Czasami most znika w chmurach na kilka minut, po czym nagle się odsłania i wygląda jeszcze bardziej magicznie. Każda minuta daje inne światło i inny klimat, raj dla zdjęć i filmów. Jak wam się podoba to miejsce? Może być, czy wieje nudą? Napisz w komentarzu. Oni generalnie robią tutaj z tej strony chyba widok, bo coś widać jeszcze tu, a nie tylko tu. Ale ja widzę, że chyba lepiej widać, jak te ręce w środku widać. Czyli te, co my zrobili, tak. Bo tu widać tylko palce, a nie widać dłoni całej. I co, warto było? Masz ten swój Srolden Bridge. Załatwiłem? No. To ciekawe, jak mi to dzisiaj wynagrodzisz. I tu już nie zdążymy niestety przejść, więc... Ale myślę, że dobrze wykorzystaliśmy czas. Czy to turystyczna ściema? Szczerze? Tak, jest to atrakcja turystyczna, ale jedna z tych, które naprawdę są spoko. Tłumy są, zwłaszcza w południe, ale rano jest spokojniej, a wieczorem klimat robi się niemal mistyczny. I nawet jeśli nie lubisz instagramowych miejsc, to tu trudno nie powiedzieć ok, to jest naprawdę wyjątkowe. Most ma około 150 metrów długości. Nie jest złoty z prawdziwego złota, to specjalna stal plus wykończenie. Zaprojektowała go wietnamska pracownia. Najczęściej fotografowany jest we mgle, nie w słońcu. Tak, lecimy na szybko, bo się okazało, że jest pusty prawie. O, prawie. Prawie kwestia względna. Natomiast rzeczywiście w porównaniu z tym, co byliśmy wcześniej, to jest pusty. Idę tak na szybko, bo mam tylko 4 minuty, żeby tu przejść i z powrotem. No i to jest najluźniej, ile się dało. Ten most cały się rusza, jak ludzie chodzą. Most nie ma barierek, jak zwykłe mosty. Balustrady są nisko, bo chodzi o wrażenie przestrzeni i kontakt z krajobrazem, a nie o bezpieczny spacer jak w galerii.
Chcesz wesprzeć mój kanał i pomóc mi w realizacji marzeń? Wystarczy, że postawisz mi wirtualną kawę o dowolnej kwocie. Link znajdziesz w opisie. Bez rejestracji i bez zakładania konta. Za wszelkie wsparcie bardzo dziękuję.